Maestra. Head Kakumäe sadama eestvedajad, head külalised, mul on hea meel siin täna teiega sadamat avada. Ja läbi huumoriprisma võin ma öelda, et see tähtis sündmus täna ei ole Tallinna toimus. Tallinna linnaga Taavi Aas tormas edasi järgmisele üritustele ja andis ka oma sõnavõtu aja mulle. Ja et minu kõne on pikk ja põhjalik. Loomulikult mul on väga suur au. Et mul on täna võimalus siin Haven Kakumäe sadama avamisest osa võtta ja see ei ole ainult Tallinna kõige uuem jahisadam, vaid see on koos ümbritsevate arendustega ja infrastruktuuriga ka üks modernsemaid merekeskusi kogu Baltikumis. Ma olen juba oma silmaga siin näinud nagu kõik teie, et tegemist on tipptasemel arendusega, aga laiendab ka Tallinna ja siinsete elanike võimalusi. Ja juba õige pea toimuvatel Tallinna merepäevadel on ka Kakumäe sadamal oma roll mängida ja see teeb ainult rõõmu. Nii et head külalised, me oleme siin, et tunnistada taas kord seda, mida on enne meil juba paljud autoriteedid öelnud. Et meri ja eestlased, nad on tihedad seotud. Ega ilma asjatada kuulus Ernst Hemingway ei öelnud, et igas käidavamast Lõunamere jahisadamast võib leida vähemalt kaks päikesest põlenud, ja soolast leegitatud juustega eestlast. Et kus need eestlased tulevikus sinna Lõunamere sadamates ikka tulevad, kui nad ei saa vastavad haridust ja kogemust siin kodu sadamates. Meri on eestlased DNA-s ja ainult tervitatav on, et see on nüüd siin ühe hea võimalusena jälle maailma tasemel sadamana eestlastele võimalusi juurde andmas. Kakumäe sadama keskkond ja plaanid on muljet avaldavad. Eriti sümpaatne on asjaolu, et sadamast on vaadatud kui tervik projektid. Seetõttu on tähelepanu pööratud ja pööratakse ka edaspidi kogu ümbritsevale keskkonnale ja laiemalt ka taristu arengusse. Tegemist ei ole lihtsalt sadamaga, tegemist ei ole lihtsalt kohtadega kai ääres. Siin on ka suurepärased elutingimused, siin on hea ühendus, spordi ja rekreatsiooni alad. Ja tegemist on läbimõeldud projektiga, mis on just kui mereäärne vaba aja keskus, mis jagub tegevust, tulevikus ja juba tänagi kogu perele. Ja mulle teeb isiklikult rõõmu ka see, et Haven Kakumäe sadam on oma plaanidesse sisse kirjutanud kui purje ja spordi propageerimise ja arendamise, sest ajalooliselt on purjetamine olnud eestlastele väga edukas ala. Ja merehariduse laiem tutvustamine toob meile tugevad eeldused ka tuleviku jaoks. Kes teab, võibolla täna ongi just see päev, mis annab tulevikus võimaluse selleks, et meil on tulevikus uued Tõnised ja uued Karpakid, mis juba omakorda Eestit maailma areeni laub ja kuulsusega kergitavad. Head sadama avajad, Kakumäe sadama rajamine on olnud pikk ja aeganõudev ettevõtmine, mis on teele sattunud raskustele vaatamata vankumatult edasi liikunud ja jõudnud tänase avamiseni. Ma tervitan teid kõiki veelkord ja soovin Haven Kakumäe sadamale ja siinsetele tublitele inimestele jõudu ja jaksu edu tulevikuks. Edu teile!